Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Emperador. Ang bagong Emperador Double Light, Double Suabe, Double Sarap. Drink responsibly. Karuyag mo nga umuli ako? Ah, sige. Mana, siring ko, pwede ka na umuli. Nakaturog naman ni baby. Karuyag mo nga umuli ako? Sige. Op, mana, kay ano nga ginpurot mo man ni baby ako na, ha? Siring mo nga umuli, di mauli na ako. Ngan ha akon pag-uli, upod ko iton akon anak. Ig-uuli ko hiya ha balay. Ah, ano? Makuri pakigbisog hin diri tikang ha imo. Kami an papakianhan. Taramdan nga dara panhatgon nadudulman, nakakawurok nga mga hunahuna. Taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kon Kami an Papakianhan. Ha utro nga higayon, malipayon nga takna ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. Usa na liwat iton aton mamarati, amo iton aton participant. Oo, kay hiya ito nagsurat nga diha aton taga didto ha Samar, 35 anyos, nga napatawag la hiya ngaran nga Jonah. Siring niya didi hiton iya surat, baga, kuan na, hirani na hin, pira, 12 ka tuig hira nga mag-asawa. Pero waray hira anak, tungod nga may-ada diferensya iton iya bana. Amo ito nga baga nag-adapt na la ini hira nga mag-asawa, hin baga ira magigin anak. Pero iya la ngahaw umangkon adton ira ginkuha nga gin-adapt ba nga anak. Ngan amo ini yana iton naproproblema hiton mag-asawa. Kon kay ano nga naproproblema man ini nga ira pag-adapt hiton iya kalugaringon umangkon, adi iton storya ni Jonah. Love, adi na ako. Adi na liwat an imo ginpapalit nga prutas, love. Rico, oy, umabot ka naman ngay-an. Oy, mana kadya, ani ka man ngay-an. Ano man, maglalaba ka yana? Di ba Domingo man iton imo panlaba? Martes pa man la yana. Diri, Doy, ginpakanhi ako ni Day Jonah kay ginpapagpaglimpyo ako hiton bug-os nga balay. Ah, amo ba? Aw, hain man ni Jonah, mana? Ay sus, kanina pa waray gagawas ha iyo kwarto. Amo ba? Eh, sige, mana. Makadi anay ako ha kwarto namon. Hin kadamo man hito nga imo dara nga prutas. Kadi kay huhugasan ko ngan igbubutang ko ha ref. Ayaw na, mana. Ikakadto ko ini kan Jonah ha amon kwarto. Inin, mana. Gintutod ka ni Jonah. Amo nga nagpapalit hiya hin mga prutas. Sige, mana, dida ka na. Gintutod kan gud ano. Asa ka pa, Doy Rico? Ano ba nga gintutod kan? Naglilihi. Magkakababy na kita, di ba? Ano? Hin kalurong. Nangarap ka pa? Malay naton. Maghimala hi Lord. Tagan ako niya hin kapas nga makaburod ha imo. Diri ngay-an ako paog. Malay naton, love. Waray imposible. Love, ayaw na kita ito paghiningyap. Karawat ko na ito nga bisan san-o, diri mo na ako matatagan hin anak. Nagpapalit ako hin prutas tungod nga malain ito na akon ginaabat. Malain ito na, mapait ito na akon panrasa. Waray ka man magsiring nga malain it imo lawas. Napalit na liwat unta ako hin medisina para it nga imo ginbabati. Oy, oy, Rico. Nagsiring ako ha ito ha imo pagtawag ko. Bangin nahingangalimot ka. Pero pasagdi la ito. Sige na. Paruti na lugod ito, hito nga, paruti ito nga phone kan. Iton baga matig-ala kay maasdong. Amo ito it akon karuyag kaunon. Sige na, kay mapait iton akon panrasa. Oo na, oo na, sige na. Ay, kaluoy man it akon love. Malain ngay-an iton lawas. Ay, kaluoy man. Ay, mag-aano man ako, Mel. Hiya man iton may-ada diperensya. Pero karawat ko man ito bisan san-o, diri ako matatagan ni Rico hin anak. Hinkadamo iton lalaki dinhi ha babaw hit kalibutan. An imo nga bana an waray swerte nga diri makakahatag ha imo hin anak. Amo ngani, Mel. Mamahay-mahay gad. Pero siring pa, mag-aano man kami. Pagbuot ito hiton Ginoo. Oy, oy, oy. Ano daw lugod kon mag-ampon kamo? Ha? Mag-ampon? Oo, Jonah. Amo la iton paagi para mabug-os iton iyo pamilya. Ngan matagan hin katumanan iton imo bana. Nga magkamay-ada kamo bata dinhi ha iyo balay. Pag-ampon kamo. Mel? Ayaw kamo hito gagad. Ano nga ayaw gagad? Diri la hira mag-aampon hin bisan hin-o. It kadugo gad naton, o di ngani ha partido ni Rico. Sakto ba daw la, Tay? O, kay ano nga diri, Jonah? Sakto! Ayaw na kita paghinirayo kan imo mano. Di ba, burod yana it iya asawa hi Sipin, ha ikapito nira nga anak. Ha? Ikapito na ngay-an ito nga iya ginbuburod? Alagad man. Ay, kay aanhon. Trabaho la ito nga babayi, tikang mag-asawa hira ngan hito nga imo magurang, in pagbinurod la. Sakto. Sakto ito nga ginbuburod ni Sipin. Amo ampunan niyo. It pakiana, kon sumugot ba daw la ito nga pergahita nga asawa ni imo mano Renal? Balitaw, Tay. Sumugot ba hira nga mag-asawa? Labi na hi Mana Sipin. Ahaw, tugbangan nira in salapi nga bata akon tiyan kon karuyag nira ini. Ah, ka man liwat, Sipin. Ura-ura ka man. Bali man iba ha aton hi Jonah. Bugto ko ito. Diri kay ito nga hira it magasto it imo panganak. Maaram kita nga maghihingaw pa it aton anak kon ha ira ta igpapaatiman ito nga bata nga aada ha imo tiyan. Mas labaw hira nga malilipay, kay diri basta-basta iton aton mga anak. Nakita man hira kon ano nga klase it aton mga anak. Diri ikakaawod it mga hitsura. Maghusay ngan gwapo it aton mga anak. Puro supo ha akon. Diri ha iyo nga nahiyungag iton mga irong. Higlapad pa it mga nawong, pero gabala. Sakto man liwat ako, di ba? Salit pasalamat ka nga ako an imo naging asawa. Nakamamat ka man maupay it hitsura. Ngan, makakamamat it imo manghod hini kon sumugot hira it akon karuyag. Kon interesado gud hira hini nga bata nga aadi ha akon tiyan. Tugbangan nira ini hin salapi. Makapoy, uy, ha, pagbinurod. Sipin. Ay, ano klase nga babayi? Igbabaligya it iya anak ha bugto hit iya bana? Amo ngani, Mel. Ayaw hito gakad, ano ka? Bahala la nga waray anak. Kon tikang naman la ha iya iton bata, bangin pagdako hito nga bata, kon ampunon niyo, maraot iton batasan, supo iton iroy. Dako nga basulan. Mel, diri gad ada kay kami man iton magpapadako kon lugaring man. Gigiyahan man namon ni Rico hin maupay nga pamatasan. Interesado ka gud, day? Ha? Nga ampunon ito nga ginbuburod hiton imo hipag, ha? Oo, unta, Mel. Karuyag ko na la sumugot hiton karuyag ni Mana Sipin. Ha? Ano, masugot ka nga paliton mo ito nga iya ginbuburod para magin iyo iton mga bata, ha? Mel, waray man niya magsiring nga baligya iton ira anak. An iya la, karuyag niya nga baydan ko hira. Agi, ayaw na paglipunga iton imo ulo, day. Amo la gihap ito nga istorya. Igpapapalit gihap ito ha iyo nga bata. Kay mangangaro man hiya hin salapi ha iyo ka mag-asawa, di ba? Bahala na kun ano man. Basta karuyag ko nga malipay hi Rico nga may bata balay. Pati na gihapon ako. Karuyag ko nga matatawag na gud kami nga usa nga pamilya. Kun ano it makakalipay ha aton pamilya, love, okay ako. Bangin napipiritan ka la, amo nga nasugot ka. Ano ba nga napipiritan na, love? Diri, uy. Ako pa nga karuyag ko na hin anak. Maaram man ito, di ba? Sige, buwas. Makadto ako kanda Mano Renan. Susumatan ko hira hini nga aton desisyon. Magdadara na la kita ngada hin kwarta para mahatag dayon iton kantidad nga ira karuyag. Kun amo it karuyag it asawa nimo, Mano. Ala, sige. Tagi ito. Aray, aray, kasakit. Manganganak na ada ako. Aray, Sipin, pwede ba ayaw niya pagginuliat? Ay, kay masakit na hin duro it akon tiyan. Aray, aray, aray. Masakit an duro. Aray, tawag hin doktor. Ano ka ba, Sipin? Di ba, tikang ka na delivery room? Ginpagawas ka la anay didto, kay diri pa tigawas it bata. 2 cm pa la, tapos yana. Ano ba nga? Ano ka ba, Renan? Nagpa-practice la ako para pag-abot ni Jonah, maaram na ako kun ano it akon igaarte. Ano ka ba? Sipin? Oo. Para dugngan nira nira ginhatag akon nga 15 mil. Sipin? Mano Renan! Mana Sipin! Aray! Aray! Oh, kasakit! Kasakit na hin duro it akon tiyan. Aray! Mapatay na ako! Aray! Mano? Ano an siring han doktor? Didi anay kamo, ha? Matawag ako hin doktor. Ayaw, ayaw na, ayaw na. Ayaw na pagtawag, Rico. Renan, Renan, please. Hapuhapa it akon tiyan nga masakit hin duro. Para mawara ini, hapuhapa. Sige na, Mano Renan. Hapuhapa dayon. Siring ni Mana, sige na. Sige na, Renan, para mawara it kasakit. Diri baya harumamay iton nanganganak. Labi na kon normal. Masakit hin duro yana panganla. Salit, dugngi pa gud an iyo ginhatag ha akon nga kwarta, Jonah, Rico. Kay diri harumamay it panganak. Dugngi gud! Love. Love. Love, mata. Diri man naon an pagtinuhok hini nga bata. Rico, bangin gingugutom. Diri, kay ikaw man pala pagsususo. Bangin puno na iton iya diaper. Ay, kadi. Liliwanan ko. Liliwanan ko nan diaper. Amo ba? Ay, kadi, kadi. Ay, mabatak. Kadi, ako naman iton magkukugos hito. Ay, sige na. Pahuway na ikaw kay may trabaho ka pa buwas. Sige na, paturog. Sige, sige. Ako naman makaturog kay mapira na akon duro. Sige. Karawata ini nga bata. Ay, kadi. Op. Hala, may tawo. May tawo. Hin-o daw la adi nagtutugtog? Adi, tabis naman. Amo pa dito. Hin-o ba adi? Baby. Baby, sa... Op. Opay! Jonah, Rico! Nagmamata pa ba kamo? Rico, hi Mano Renan man adi nga nagmamaupay. Kay ano daw la? Tabis naman adi. Ano daw la iton iya tuyo? Sige na, Renan. Ikaw na la it paghikauruli ha balay kay it mga bata waray upod. Op. Kay ikaw, kita gad nga duha it uli. Total, nakasuso na man hi baby ha imo. Hagi kay bangin na liwat mangutong iton akon suso. Makanhi na liwat ako pagpasuso hini nga bata. Ay, kay ano magkahiarat nga bata pagsususo ha tsupon, kon kada pangungutong it imo dudoy, dugan makanhi ka. Pahinumdom, ha? Ira na ito nga baby, nagkasaragbot na baya kita, di ba? Nakasalapi ka na, di ba? Oo, maaram gad ako hito. Pero ano naman la ini nga gatas ha akon dughan? Pagpipinawason ko na la. Ha, Renan? Kay nasiring pa ka imo, ayaw la anay paghinigop hin sabaw. Matig-a ka ulo. Hagi ikaw, Renan. Ikaw man tagpoproblema, ba man hira Jonah ngan Rico, kitaa ka, oh. Aada la ha piliw. Waray aringasa, aringasa dida. Ikaw it ginkukurian. Ngan usa pa, pasalamat na lang ako manhi ako kay bumati ka man han tuok han bata. Kon waray ito makasuso ha akon, bangin nag-aga na la sige hin pagtinuok. Sakto ako, Jonah, ano, Rico? Sakto ako, di ba? Ha? Ha? Salit, sige na. Uli na ikaw, Renan. Kay waray upod it mga bata. Ya. Adin parasahe. Pagpakyaw na la. Kay ako, ani ako makaturog. Sapit ni baby. Sipit? Baby, kita na gud, Rico. Ay, malipayon an mga uwat hin anak. Kinahanglan makasalapi pa ako ha mag-asawa. Ako ito anak nga naghahatag ha ira yana hin kalipay. Salit, kinahanglan ko liwat magsingabot ha ira. Kon diri tungod ha akon, diri magkakaada an bata ha ira balay. Salit kinahanglan liwat nga may-ada pa kabalyo hadto nga akon ginhatag nga kalipay ha ira. Apa? Mana ka dya? Kay ano nga ikaw man iton naninilhig dinhi ha gawas, ha? Hin-o it nagbabantay hiton bata? Maaram ka na, day, kon hin-o an makarit. Ano? Aanhi na liwat hi Mana Sipin? Una ko ba nga diri na adto mabalik kay umuli naman. Ano nga diri mabalik, day? Nagdara ngani hin liliwanan, ngan maaram ka, day Jonah. May pagkapraning man ito nga babayi. Mana ka dya? Oo, day. Kay kanina, kumita gud ako nga ginpipirit niya hi baby nga sumuso ha iya. Ginduduot gud an iya suso ha baba han bata. Agoy, duro gud intawon an tuok kay busog naman ini. Hiara naman gud hi baby ha tsupon. Ano? Day, inaano ito nga asawa hit imo magurang? Di ba, iyo na hi baby, waray na hito niya labot. Kay gin-ampon na niyo ito nga bata. Kay ano nga naglalanat-lanat pa man hiya? yana it kakaturog ni baby. Ka-cute mo, anak. Supo ka gud kan mama. Maupay iton breeding. Nakaturog naman iton bata, mana. Pwede ka na umuli. Karuyag mo nga umuli ako? Sige. Mana, siring ko, pwede ka na umuli. Nakaturog naman ni baby. Karuyag mo nga umuli ako? Sige. Mana, kay ano nga ginpurot mo man ni baby ha kuna, ha? Siring mo nga umuli, di mauli na ako. Ngan ha akon pag-uli, upod ko iton akon anak. Ig-uuli ko hiya ha balay. Ano? Amo ito yana, mga kasangkayan, iton problema nga inaatubang hini nga aton tagsurat, nagpatawag la ha ngaran nga Jonah. Agi, kakuri gud man it sugad hito, ano? Anyway, break anay kita para hini nga mga mensahe. Maluwad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Palimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang patak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. The dish is full, slurpy, chewy, crunchy. The natural goodness of Cerelac. Oh, food, delicious food, nutritious food. Gawing masigla ang Bulilit Mealtime with Cerelac. Nutritious food para kay Bulilit 6 months and up. For healthy snacking, may Cerelac Nutripuffs. Star-shaped puffs for 10 months and up. Cerelac. Let's eat, Bulilit! Cerelac is not a breast milk substitute. Infants 6 months onward should be given fresh, indigenous, and natural foods in combination with continued breastfeeding. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapakantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit anong gusto mong gawin, i-max mo! Itodo mo na lahat ng gagawin. Kahit ano pa yan, i-fuel mo pa rin. Sige, i-push mo lang yan. Ibuhos na ang pag-effort, i-max mo na yan. Go, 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 go! I-max mo! I-max mo na yan! Isang bonggang-bonggang cheer para sa'yo from Max Menthol Candy. Available in honey lemon, cherry, dalandan orange, at honey mansi fruity flavors. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balik kita, mga kasangkayan, ngada hini nga problema ni Jonah. Problema man gud ini nga imo gindangop, Jonah. Ha kaipa nga magkaada kamo anak, nag-adopt kamo. ha anak han imo magurang. Ginsisiyangabot gud kamo liwat hito nga imo hipag. Ginhuhuthutan gud kamo hin tiupay, ano? Agoy, mapupurdoy kamo hito nga iya trabaho. Masamok. Kon amo ito nga sistema, hala, ibalik iton ha iya. Bahala na kon dako na an imo nahatag nga kwarta. Hin-o man la iton magkukuri, siring pa didi han imo surat. Ikapito na ito nga anak hiton imo hipag. Hala, ibalik ito. Kon diri hiya magsakmomo hiton kadamo hiton iya mga anak. May-ada man gud, Jonah, tawo nga awanon ba. Sugad hiton imo hipag, makuri gud pagbul-i. Kay napamahal na ito nga bata ha iyo. Pero, ha iyo nga mag-asawa. Pero kon amo la ito iton sitwasyon, ayaw na la pag-awil. Kay makuri kon imo ito pag-inawilan, haba daw. Magkakamay-ada kamo hiton mas dudako pa nga problema. Sugad hadi nga amon ighuhulagway ha imo. Mana Sipin, ayaw! Ayaw pagdada iton bata. Ayaw ig-uli. Akon na ito. Akon na it baby. Ano nga imo? Ano, nag-anak ka ba, ha? Diin nga hospital? Hoy, Uday, pagmata! Bisan san-o diri kamo magkakaada ngan hito nga imo bana kay baog ito. Salit ayaw pangangkon hin diri imo. Kaluoy mo man! Nananag-iya kan diri imo? Mana, nagkasabot ta nga amon na iton bata, kabalyo han kwarta nga imo gin-aro ha amon. Pero kay ano nga nagbag-o naman ito nga imo desisyon? Tungod nga diri pa ako kontento han imo ginhatag nga kwarta. Mana Sipin. Pero di ba? Amo la adto nga kantidad an aton ginkasabotan, 30 mil la. Nagbag-o na an akon desisyon. Diri la 30 mil. Dugngiin hin 30 mil, imo na hi baby. Naliwat? Mana, waray na kami kwarta ni Rico. Buwaon ka, Jonah. Nakita ko imo, pa-withdraw-withdraw ka la ha ATM. Mana Sipin? Pagpili, dadad-on ko iton bata ha balay, o mahatag ka hin kwarta. Pagpili! Tananan! Damo iton dara niyo, Nanay. Yay! Adi na, Nanay! Kadamo man ito nga imo dara, Nay. Ano ito? Kadagko man ito nga tinapay, Nay. Oy, oy. Oy. Diri la ini basta-basta nga tinapay, ano? May-ada ini palaman. Amo ini sinisiring nga hamburger. Marasa ini duro, mga anak. Tinuod, Nay, marasa ito. Tagi kami, Nay, para kami makatilaw. Sige na. Ay, iya. Siya ni, pantagi it imo mga kamanghuran. Ngan may-ada hito dida juice, tag-urusa gihap kamo. Ay, Diyos ko din, Nanay, damo iton kwarta. Oo, damo ta akon kwarta. Kay nakadilihensya man ako. Salit, hala na, hala na, panlamon na kamo hito nga akon dara. Hoy, Seni, it imo mga bugto, ha? Hoy, Seni! Pantagi ito kay uho. Nantutunganga la. Oo, Nay. Iya, Tikoy. Kingking. Putput, Bintong, hoy, didi kamo, oy. Dagol, karawata dinhi nga burger, marasa ini siring ni Nanay. Hala na, pangaon na kamo dida, ha, kay makadi ako, malinya ako tong-its. Maluntog dinhi ha balay. Sige, Nay, lakat na kon malakat ka, mintas waray pa hi Tatay abot. Kay maabtan ka ngani ni Tatay, diri ka na makakalakat. Sige, sa dida na kamo, ha. Ayaw kamo pagsumat kon hain ako, ha? Oo, Nay, basta di marasa nimo dara nga pagkaon. Sige na, kaon ka na. Ay, ayos gud ini akon diskarte kan Jonah. Ayos gud. Kon maaram la ako nga sugad la kadali it pakakwarta, han una ko pa unta ini ginbuhat. Para sugad, han una pa liwat kami ni Renan nakakasalapi. Han una pa unta ako nag-i-enjoy hit salapi ni Jonalyn. ka na la hin kwarta? Kay kon diri ako maghatag hin kwarta kan Mana, kukuhaon niya iton aton anak. Ano na liwat an gintarog ha imo, ha Jonah? Rico, intindiha ako. Diri ko karuyag mahirayo hi baby ha aton. Mahal ko iton bata. Kay hin-o ba it diri nahigugma hito nga bata ha aton nga duha? Maaram ka hito, Jonah, kon ano ko kahigugmaon hi baby. Pero diri maupay it ginbubuhat ni Mana Sipin ha aton. Waray hiya magtuman han aton ginkasabotan. Ginhatag ta man unta an iya ginaaro nga kantidad. Pero kay ano nga nagsisinamok pa man hiya ha aton? Ambot, Rico. Diri ako maaram. Basta diri ako masugot nga kuhaon niya iton bata ha aton. Maaram man ito hi Mano Renan. Ano ba't maupay ito nga babayi? Apa, sakto. Sakto. Sakto, Rico. Kay ano, Jonah? Rico, lakat lugod kita. Iton diri makakasunod hi Mana Sipin ha aton. Pahirayo kita. Sakto ba daw la ito, Jonah? Oo, Rico. Diri ko karuyag nga magtutubi hi baby nga aada iton iya tinuod nga nanay. Diri ini makakaupay ha aton anak. Diri, Rico. Inkanimal gud it pag-utok hito nga babayi. Manguruwat. Waray gud awod ito nga asawa it im magurang. Naawod na ako kan Rico, Tay. Hapit na maubos an amon tiniro. Makaraod gud liwat ha imo bana. Kay usa ako nga nagsinulsol nga amponon niyo it anak ni Renan. Nagdako lugod an iyo problema. Una ko man gud, Tay, nga matatambalan nito an amon kamingaw ha amon karuyagon nga magkaada kami anak. Pero palpak man ngay-an. Maupay siguro kon magkalakat kamo. Tay. Pahirayo kamo iton diri na makakasamok iton asawa iton imo magurang. Waray upay nga babayi. Awanon. Pahirayo kamo. Sidnga hi Rico. Amo na it imo igintrigo ha akon, Renan? Eh, mag-aano man ako kay mahinit pasada yana. Matrapik hin ura-ura ha downtown tungod pag-inayad kakalsadahan. Duroy pa nga damo it mga sarakyan, uy. Hinkalitsi man nga kinabuhi. Maaram ka na nga damo nga baba it imo palalamunon. Guti la ito nimo salap nga giniintrigo. Waray kita mahihimo. Amo gud la ito. Alang pa man ako mangawat. Hala, kon amo man, puro ko dinhi ha balay. Kay ako it magdidilihensya. Sipin, ayaw pagsiring nga makadto ka na liwat kan Jonah. Makadto gud ako. Sipin, puro ko dida, ha? Oy, Renan, ayaw ako pagpugngi, ha? Nakakapahimulos ka dida it akon hinututan ha imo bugto. Ayaw na ikaw pagkiwi dida. Diri ngani hira humatag ha akon hin kwarta. Bibitbiton ko it akon anak. Iwas dida ha akon aagian. Iwas. Hain an mag-asawa? Hain an akon anak? Hingan waray na dinhi. Adto na ha Manila, nagkalakat na hira. Ano? Diri nira mabubuhat ha akon. Ira gindara an akon anak, nga waray hira manarit-sarit ha akon. Mga animal hira. Animal! Oy, diri mo na anak hi baby. Kanda Doy Rico ngan Day Jonah na adto nga bata. Imo na ginpaampon ha ira. Imo ginbaligya. Diri. Diri ito tinuod. Diri. Ano nga diri tinuod? Bubuwaon ka nga babayi ka. Diri ka na makakasamok ha mag-asawa. Hirayo na hira. Diri ka na makakasunod. Ano nga diri? Ha? Lagas? Ano nga diri? Lugod, igpapadakop ko hira kay ginkidnap nira an akon anak. Waray hira magsarit ha akon nga magkakalakat hira. Igkikiha ko hira hin kidnapping! Ito, Jonah, iton makuri, kay bis kamo maghingain-kain, kun ano iton sumulod hiton ulo hiton imo hipag. Pananglitan, adi nga amon igin-example ha imo. Ha? Ikiha kamon kidnapping. Ano man, iton kamot hiton balaod, nangangabot ito bis diin. Salit makuri iton sugad hito. Kinahanglan tuhayon ito nga daan niyo. Anyway, sige. Ugsa kita maghatag hiton aton kasalagdonan, usa anay nga break para hini nga mga mensahe. May double light na pare. Ooh, doble swabe. Itong tikman mo dapat, doble sarap. Ang saya-saya, tara sumabay ka. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light nga talaga. Bagong Emperador Double Light. Doble swabe, doble sarap. Drink responsibly. Double, double, double light. Ang sarap talaga ng Emperador Double Light with imported brandy. Drink responsibly. Santon Plus Herbal Capsule. Ini isa ka herbal antibiotic kag immunostimulant. Ginapabakod ang aton immune system para magbato sa tanan nga infections kag balatian. Santon Plus Herbal Capsule. Ginaendorso sa mga eksperto para sa may mga UTI, kidney infections, ulcer, TB, pneumonia, ubo, diarrhea, kag skin diseases. Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an nga damo pa balatian nga mabuligan. Garantisado may alibyo. Santon Plus. An Santon mapapalit ha mga masunod nga parmasya nga Dulag, Dulag Pharmacy. Mapapalit ha mga butika, 13 pesos SRP. Pag gilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsom sa matag hibla. Mao nga sinina, kislap puti, ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kislap puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Feel mo bang maging milyonaryo ngayong bagong taon? Sali na sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. BTBM, ETNEB, ETNEB. Narito ang ilan sa mga proof of purchase na maaari mong gamitin. One empty pack of any of the following: Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, 33 grams, 60 grams, 99 grams, 150 grams, 320 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilograms, 1.6 kilograms, or 2 kilograms. Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, 25 grams, 150 grams, 300 grams, or 900 grams. Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, 29 grams, 33 grams, or 300 grams. Bear Brand Adult Plus, 33 grams, 180 grams, 300 grams, 600 grams, 1 kilogram, or 1.2 kilograms. Bear Brand Adult Plus Choco, 180 grams or 600 grams. Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, 33 grams or 300 grams. Only Bear Brand and Bear Brand Adult Plus packaging with expiration date July 2020 onwards are accepted. Two empty packs of Milo, 22 grams, or one empty pack any size of Milo, 220 grams, 300 grams, 600 grams, or 1 kilogram. Only packaging with expiration date May 2020 onwards are accepted. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020. Per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Balik kita ngada hini nga problema ni Jonah. Amo ito, Jonah, iton posible mahitabo. Bisan diin kamo magkinain-kain, para iglikay iton bata iya tinung-od nga iroy, diri pwede. Tungod nga waray niyo kinakaptan nga papel, magpapamatuod nga kamo iton kag-anak hito nga bata. Tungod nga diri man legal an iyo pag-adopt. Siring pa sabot-sabot man la. Tungod han iyo pagtagya nga kadugo man la niyo. Salit kon ako ikaw, kamo nga mag-asawa, ibalik lugod niyo ito nga bata kon amo man nga naglilinanat-lanat pa iton iya nanay hiton iya anak. Kitaon ta daw kon makakaakos pa ba hiya pagbuhi. Unom pa gud iton iya anak. Naabusar na ito hiya. Kay gintitinagan man niyo kada pag-aaro, nahiara, salit, sugad it iya nagigin gios. Salit iton sagdon iton Kon Kami an Papakianhan ha imo, Jonah, adi man. Hala, pagkiha! Pagkiha kay ikaw it mauuna hin kapriso. Ah, nga animal ka. Ano nga ako it mauuna hin kapriso? Nga anak ko an gindagit hadto nga imo mga agaron. Anak ko an ira ginkidnap. Ginkidnap ba, uroy? Hoy, imo ginbaligya an imo anak kan Dadoy Rico ngan Day Jonah. Imo hira gin-iinuwat. Tapos masiring ka nga ginkidnap an imo anak? Ayaw na kita, uday. Waray kontrabida baya nga nagmamalinampuson. Amo ito tigamni, sayod ako hit imo ginbubuhat. Buwisit ka nga kabulig ka. Ikaw it buwisit, kay makisalapi ka. Ha? Ay, waray gad la unta gumawas kan Dadoy Rico ngan Day Jonah. Kay natuod na in nga babayi han akon siring nga aadto na ha Manila an mag-asawa. Upod hi baby. Mana Kadya! Gintatawag ka ni Jonah. Mana Sipin, ano ka? Patay, buko ako hini gumawas hi Doy Rico. Animal ka nga lagas ka, hin kabubuwaon mo. Siring mo nga nagkalayas an imo agaron? Buwaon ka! Ha? Ayaw pagsulod, bawal! Ayaw pagbalabag ha ako agihan nga lagas, ha? Iwas, iwas na! Ginoo ko, ginuso mo, hi Mana Kadya! Hiyo ka ta iya, kay buwaon hiya nga lagas! Aray, kasakit it akon. Naninarom it akon pagitaan. Ginoo ko, nadismaya hi Mana Kadya. Mana! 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 Mana, pagbuta! Hala! Mana! Naano ito nga lagas? Diri. Diri makusog an akon kaduso hito ha iya. Mahinay la adto. Igo ko la hiya nga gintuhil. Buwaon ka nga babayi ka. Buwaon ka. Ginoo ko. Mana. Mana. Pagmata, mana. Mana. Hoy, Rico. Waray ako iya maglabot. Kumita ka man. Sige, dida ka na. Ginoo ko, Mana Kadya. Mana, pagmata. Jonah! Jonah, bulig! Jonah! Jonah! Rico! Inaano ka? Kay ano nga? Ginoo ko! Naano hi Mana Kadya? Kay ano nga nahigda man niya semento? Ha, Rico? Naano hi Mana Kadya? Acting la. Mana Kadya? Mana Kadya? Ayaw nandamo nga pakiana, Renan. Basta, may-ada ngani kumanhi nga pulis, pagbuwa. Sidnga diri na kita mag-asawa, bulag na kita. Ano? Anay daw. Ano ba it nahitatabo ha imo, Sipin? Kay ano nga nalilisan ka man niya bagay nahadlok? Naano ka ba, ha? Aha, aw, kuan, inin. Sigurado, may-ada pulis nga makakanhi. Ayaw pagsumat ha nga natago ako. Pagbuwa ira. Sige, dida ka na. Naano ba ito, Sipin? Maisog kanina nga lumakat, pagbalik baga hin may ginkakahadlukan. Diin daw la ito hiya tikang? Kay ano nga baga hin may ginkakahadlukan man niya? Kulbakudog, Mana Kadya, kanina nga nahigda ka semento. Labi na ako. Una ko gud nga tinuod nga nawaray ka na pamurubuot, Mana Kadya. Pasensya na kamo, Day Jonah, Doy Rico. Amo gud la adton paagi nga diri makasulod adto nga babayi. Kay ginbuwaan ko nga nagkalakat na kamo ha Manila. Ano? Ano? Nag-inisog hin ura-ura. Igpapapulis daw kamo niya kay iyo ginkidnap hi baby. Sigurado kon waray ako mag-arte hin pagkadismayo, durdismayo, ahay, ginhapwat na hi baby. Gin-uli na ha ira kon diri kamo makahatag hin salapi. Ay, amo gud pa man gintatarog ito nga babayi aton. Diri nga natatagan it iya ginaaro. Amo dayon it pirmi ginyayamos. Kukuhaon it bata, ig-uuli hira. Masumo na. Rico. Jonah, maupay pa siguro. Ig-uli ta na la it nga bata ha iya tinuod nga kag-anak. Rico, ayaw. Diri ako masugot. Ayaw gad, Doy. Dako na niyo sakripisyo ito nga bata. Ngan dako na it iyo nagagasto. Sayang kon igbabalik niyo. Tsamba daw hi Sipin. Sinasamukan ako han ura-ura, Jonah. Sinasamukan na ako. Diri na amo it akon karuyag nga kinabuhi. Oo. Karuyag ko nga may-ada bata dinhi ha balay para may-ada matawag ha akon nga papa. Pero, masamok! Rico. Katapusan ta na nga pag-upod, baby. Yana nga gab-i. Igbabalik ka na ha imo tinuod nga mama. Ano? Aanhi man kamo ni baby sama sala? Mapaso ba ha iyo kwarto? Kadi ako it makugos it bata. Mana ka dya. Ayaw na. Karuyag ko la pakontentohan ito akon kalugaringon kan baby. Ha katapusan nga higayon, mana. Ano nga katapusan, day? Surrender na kami ni Rico. Hit mga ginbubuhat ni Mana Sipin. Masamok. Diri gud niyo pakikigbisugan it bata? Diri na, mana. Makaluluoy. Salit igbabalik na la namon hiya ha iya tinuod nga kag-anak. Bahala na namon mga nagasto. An mga ginkuha nga kwarta ni Mana Sipin, bahala na la adto. Mas magigin makaluluoy it bata, day, kon igbalik niyo hiya ha iya mga kag-anak. Kay aba adaw, waray permanente nga income it imo magurang. Ba man ito nga babayi, hay, aadto man la natutugpasi hit tsismis. Mana ka dya. Ano ba, Seni? Arig la it imo manghod. Sige to, manguli-nguli. Nanay man, pirmi na la ako ito nagbabantay kan akon manghod. Hin kareklamador man nimo nga bata ka. Ika dito. Animal man. Dubugang lugod hin pagtuok. Hoy, timplahi hin gatas, adi, o. Timplahi. Sus, ubos na na yan gatas. Puyas na gud an lata. Waray na pasulod-sulod. Hin kalurong man, waray na gatas. Hin kadamo pa daw hadto. Kay amo namon ginsura kagab-i na kay waray sura. Ka mga lurong man niyo. Hin kamamahal pa gud adto. Ay, panulay man. Waray na gatas an nga imo uro. Renan! Ano? Ikaw pamilit pa hin gatas, katuyo na imo. Hin kalurong mo. Hin kahambog mo, Dog. Imbes nga waray na kita problema, talwas ka na it pagbinanta hit bata ngan kagarastusan. Imo ginsinamok an akon manghod. Hala, ikaw it pamiling it ipapasuso hito ngan ikaw it pagbantay. Ayaw it imo mga anak. Imo ito biniling nga problema. Salit pagsakmo ikaw. Ah, leche nga kinabuhi. Leche! Ay, hin kamingaw man. Love, diri parahatan ito nga bata. Ay. Salit karawatan na. Waray na hi baby aton. Hin-o daw la iton mahatag hin kinasingkasing ha aton hin anak? Hin-o daw la? Rico, unta. Tagan kita hin regalo yana nga tiarabot nga Pasko. Amo unta iton iya ipamasko ha aton. Ay, uy, hala. November na man gud, ano? Sunod nga bulan, December na. O, gud man, ano, Jonah? Kinahanglan, hitsoon naton iton pagsimba hiton Misa de Gallo, ha? Para matuman iton naton mga wish, iton naton mga ungara. Uy, kan Mano na rin man nga motor nga gindradrayban. Hala, hi Mana Sipin. Hiya ito nga humawas ngan bitbit niya hi baby. Pasensya na kamo, Jonah, Rico, ha akon. Ginsasaad ko, diri na adto mauutro pa. Iyo na hi baby. Iyo na. Diri na gud namon akos ni Renan pagbuhin usa pa nga bata. Salamat. Salamat, Mana Sipin. Salamat. Ginlipay mo kami ni Rico. Salamat. Uy, duro iton kalipay ni baby nga mobalik na hiya kan iya mama, Jonah. Amo ngani. Sige, Jonah, Rico, makadi na kami ni Renan. Tana na. Makadi na kami kay mamamasada pa ako para may panbugas-bugas intawon. Mano, iya, adi an kwarta. Panbugas. Ay, ayaw na, Jonah. Makarawod na hin ura-ura iyo ni Rico. Sige na, Mana Sipin. Bangin diri makapasahero hi Mano Renan, waray na hiya bugas. Sige. Kakarauton ko. Basta sayod kamo, ha, waray ako mangaro. Ginuutro ko, damo nga salamat, Jonah, Rico. Ngan ginuutro ko, pasensya na an akon mga ginbuhat ha iyo. Waray problema, Mana Sipin. Nakakaintindi kami ni Rico hiton iyo kawarayan. Sige, makadi na kami. Baby, bye-bye. Malipayon na liwat kita, Jonah. Bug-os na liwat it aton pamilya. Ngan waray na magsisinamok pa. Tinuod ito, Rico. Malipayon ako hin duro yana. Waray kabubutangan nga kalipay iton akon ginpapati. Labi na ako. Diri ko gud ikaw matatagan nga anak. Pero pinaagi kan baby, bug-os na it aton pamilya. Ay, Ginoo. Damo hin duro nga salamat. Gintuktukan mo an kasingkasing ni Mana Sipin nga ighatag na la ha amon an usa niya nga anak. Salamat. Bug-os na iton amon pamilya. Ngan amon na gud hi baby. Amon na. Amo ito, Jonah, iton buhaton niyo. Ibalik it nga bata. Basi tibuay, maka-realize iton nanay hito nga nag-uuto-uto ha iyo. Nga diri kamo uto-uto. Kon lugaring man, nahatag ka tungod kay upod na adton kaluoy. Pero kon pagpapahimulosan kamo, pagsisingabuton kamo, aabusaran kamo, ata kay balik iton. Hin-o man la it ma-surrender hit gastos, di ba? Ngan posible, an amon kanina iginhulagway ha imo, amo ito it mahitatabo. Waray na nira igpapalit hin gatas hiton bata, ngain pa man, madalagan ha iyo. Nga ihahatag na iton bata hul-os, kay total, nakadamo na hira pagpahimulos ha iyo. Pinaagi hiton pag-inaro hin kwarta. Siguro naman maaalo na ito it imo hipag kon paghinuthutan pa kamo. Anyway, salamat hin madamo, Jonah, han imo pagsurat ngadto hiton aton taramdan, Kon Kami an Papakianhan, para hiton aton mga suki. Salamat hin madamo han iyo pamati, ha. Ngan standby para hiton masunod nga programa, iton Chikahan Pa More, kahuman la hin notisya. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. I-max mo, Cerelac, Let's Eat Bulilit. An Philippine Army kakulop nagtubyan hin tseke nga kantidad 9.2 million pesos, donasyon ngadto han earthquake victims didto ha Mindanao. An kantidad narepresentar adto han meal allowance han mga sundalo.